bang bruă kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang, ră anai hmâo lu tơlơi rŭng răng, kơ hmâo tơlơi čang rơmang, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn ană tring, abih bang. Gơmơi dŏ anih ataih anai gơmơi ƀuh lŏm ta. Tơdah ta dŏ sang anŏ, tơdah ta dŏ plơi pla, ta hmâo tơbiă hyu ôh. Ta dŏ hơnih, dŏ hơbŭt ta ƀu dưi thâo ôh tơlơi truh ƀôdah, ƀôdah hiư̆m pă ñu či truh. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai Ơi Adai ñu hmâo brơi rĭm čô kơ ta. Đa dŏ dih, đa dŏ anai. Anŭn yơh kâo kiăng pơtă ră ruai kơ rĭm čô ană ƀôn sang ta anăm rŭng răng, laih dơ̆ng ƀlơ̆ng bơngăt, laih huĭ hyưt ôh. Yua dah abih bang bruă tơlơi hing ang, tơlơi mơyang ñu hmâo djru kơ rĭm čô ta, rĭm čô kơ ană mơnuih, rĭm ta anai. Anŭn yơh đa pơmĭn, ƀuh kâo anai đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă lĕ kâo bưp tơlơi tơnap. Đa lĕ yua dah kâo bưp tơlơi tơnap yua kâo ngă soh yơh, kâo bưp tơlơi tơnap lu. Yua anŭn yơh, ta hmâo čăm ƀuh, ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip kơ ta rĭm čô. Yua dah Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta, ƀu djơ̆ ñu hrih pơjing ta đuč đač ôh. Kăn ai mang lơi. Yua dah ñu hrih pơjing ta, ñu kiăng thâo ta thâo mơnuih hơdip ta, ta thâo mă bruă. Ta thâo djru kơ mơnuih ƀôn sang, plơi pla, sang blung hlâo, ta djru sang anŏ ta pô hlâo. Yua anŭn abih bang kơ met wa, ƀing ih anăm tơwăl ôh kơ tơlơi đaŏ hăng bruă ngă. Anŭn tơlơi anai jing, abih bang ană kuar ta ñu thâo. Tơdah ih tơngan dlăng, asăp anai ƀơ̆ng blŭ rĭm hrơi mông. Hmâo pơdah brơi rĭm čô tar ƀar anih ta ƀơi plơi. Ră anai ta thâo laih, yang sat ñu krah hơdră lu mơta lu tơhnal. Rơnŭk anai ta ƀuh ƀuh yua hơget lĕ, lŏn ala ngă hmâo pơiă phang. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng djăp anih djăp plơi. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ƀing đaŏ yơh ñu thâo met wa, ană tring. Tơdah ƀing ƀu hmâo đaŏ ñu thâo krăn ôh. Ñu čăm ƀuh yua tơlơi tơnap lŏn ala djel anai ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai hlơi pô ñu lăng. Mă mơ̆ng hră, hră phŭn dŏng truh hră tơlơi pơkô prŏng. Ta thâo. Kơ tơlơi anai, ƀing ih anăm rŭng răng ôh. Yua anŭn yơh, mơ̆ng pô pơhiăp ih thâo mơ̆. Tơdah ih tơngan lăng hră Luk ñu hmâo čih mơ̆. Črăn, ih thâo jơlan. Črăn lĕ 21. Mă mơ̆ng jơlan 4, ih lăng truh abih lăng. Ta thâo. Pô anai gŭ blah čar dih, čar dih, gŭ blah čar dih. Tơlơi anŭn ta ƀuh yơh. Lŏn pư̆ čư̆ mơgơi ta ƀuh yơh kah. Yuan pia anŭn ứng nghiệm yơh, ta ứng nghiệm laih. Tơlơi kơman tư̆ djăp čar, djăp anih, ta ƀuh yơh kah. Anai ta ƀuh yơh. Anŭn yơh pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ rơkiao ôh abih bang. Samơ̆ tơlơi anai tơdah ta đaŏ, ta thâo krăn pô pơhiăp Ơi Adai, ta hmâo rŭng răng yua anŭn Ơi Adai ñu hmâo pơtă. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ hlâo kơ tơlơi anŭn kơ ta thâo laih. Pơ ta hơdip lăm ră anai kơ ta dưi ngă. Ơi Adai ñu brơi ană plơi pla ta đuaĭ ta Kampuchia, ta pơ Thái Lan, ta truh čar Mi. Djơ̆ mơ̆ ñu brơi ta đuaĭ ai mang. Ñu kiăng ta đuaĭ, ñu kiăng ta thâo djă bruă. Hiư̆m lĕ djă bruă, djơ̆ mơ̆ ih djă phao kơtuang. Djơ̆ mơ̆ ih djă, ñu brơi ih nao pơƀut pôl, nao tah pôl anai tah pôl adih mơ̆. Ñu kiăng ih pơhơdơr kơ ană ƀôn sang ih. Yua dah kơ abih bang, tơlơi mơi kiăng ră ruai anai lĕ. Kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Abih bang. Ƀơi lŏn ala anai, Ơi Adai sel rơh pơjing. Wơ̆t mơnuih Jrai, wơ̆t mơnuih Êđê, wơ̆t mơnuih Bahnar, tar ƀar lŏn ala anai. Samơ̆ hơget Ơi Adai ñu dưm ta lĕ ñu kiăng mơnuih ta hmâo tơpul. Anŭn brơi ih thâo. Anŭn anai hmâo tơpul hiư̆m pă, hmâo tơpul anai kơ tŭ yua, mă mơ̆ng tơpul anŭn. Mă mơ̆ng tơpul anŭn ta thâo gum gôp, ta thâo đĭ pia. Kơ mơnuih tơpul anŭn. Arăng ruăč. Laih dơ̆ng hlô mơnơ̆ng. Laih dơ̆ng čim brĭm. Laih dơ̆ng kyâo pơtâo. Yua anŭn brơi ta thâo mơ̆n kơ tơlơi anai. Đa lĕ ƀuh, ƀing ih đaŏ anai, ih đaŏ Ơi Adai, ih pơkă phung lah. Đa lĕ hiư̆m ƀing ih lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ. Hil, pơkă tơdruă, hmâo ôh ană ƀing, abih bang. Mơi hmâo pơkă tơdruă ôh. Mơi hmâo hil nač ôh. Anŭn pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ rĭm čô kiăng ta thâo. Anŭn ñu lĕ ƀing ih anăm hil ôh, kơ lĕ ană mơnuih ih hil kơ bruă kơ ñu ngă. Yua dah rĭm čô kơ ană mơnuih Ơi Adai sel hrih pơjing. Yua anŭn Ơi Adai ñu hrih pơjing boh lŏn, mă dơ̆ng ñu hrih pơjing kyâo pơtâo čim brĭm. Laih dơ̆ng čim Kâo hmâo ruă ruai, kơ pôl kâo hmâo ruă ruai lu. Hrơi lu blan laih. Tơdah ih lăng ih ƀuh. Čim brĭm kơ ñu hmâo tơpul. Čim kô̆ hmâo tơpul čim kô̆ kơ mơ̆n. Hơdôm gơ̆ kar kaĭ mơ̆n, hmâo ñu hmâo hơdôm hrah hơdôm jŭ. Lu tơpul. Anŭn ta čeh kơ ană mơnuih ta. Ơi Adai ñu hmâo hrih jing ta ñu kiăng hmâo tơpul. Jrai hmâo mơ̆n, Đê hmâo mơ̆n, Bahnar hmâo mơ̆n, Yuan hmâo mơ̆n. Samơ̆ ñu brơi ta hơdip hơpŭ lŏn. Ƀiă kiăng anŭn ta hmâo tơpul. Mă mơ̆n ta hmâo tơpul anŭn, ta thâo kơmpŭ kơ ñu. Mă mơ̆n ta thâo kơmpŭ ñu, ta thâo ruă ruai kơ mơnuih ƀôn sang, tar ƀar lŏn ala ta thâo đaŏ kơ ñu. Yua anŭn ñu kiăng. Anŭn anai rơnŭk ta anai ƀuh rơnŭk ta ƀuh hmâo tơlơi rŭng ană ƀôn sang ta mă mơ̆ng thŭn 2001. Ta ka ƀu ruai, ơi yă mơ̆n dua khua mơ̆n dua ta đưm đă ta hlâo dih anŭn. Mơ̆ng rơnŭk ih ƀah mơñu ta hmâo ruai anŭn yua rơnŭk anŭn lĕ tơ rơnŭk kâo anai. Rĭm čô ƀing hnư thŭn kâo anai ñu thâo ƀuh, ƀing ơi khua đưm đă ta hlâo dih. Wơ̆t phung krŭ ƀing phrô, kâo kăn ƀuh lơi. Yua kơnơ̆ng rơnŭk anŭn lĕ ƀing ơi. Amĭ ama kâo yơh ñu ƀuh ñu tha, rơnŭk phrô anŭn. Truh rơnŭk ta anai gơ̆t, rơnŭk ta anai arăng yap lĕ mơnuih Đêga yơh. Anŭn mơ̆ng arăng yap Đêga yua hơget arăng pia phung pơhiăp Đêga. Anŭn ta thâo. Yua hơget arăng rơnŭk hlâo dih, rơnŭk ơi yă ta đưm ngă phrô hlâo, yua hơget arăng yap mơnuih phrô. Truh ră anai yua hơget arăng yap mơnuih Đêga. Anŭn ta lĕ ƀuh kâo anŭn gŭt ngă Đêga lah. Kơ ta gŭt ngă Đêga hơget ta kiăng ngă dơ̆ng. Yua lu yơh, ayŏng adơi tui duah, tui tơña mĕt wa ană tring. Brơi ta ƀing ih ƀuh klă thâo mơ̆n. Đêga jing anăn phŭn kơ ta pô yơh. Ƀu djơ̆ phrâo đơi, mơ̆ng hlâo dih laih. Mơ̆ng hlâo dih arăng iâu Jring, Jrai, Đê, Bahnar jing sa, mia boh kwar Tây Nguyên. Mia boh lŏn tơpơngư ta dih. Jing ta lĕ jing mơnuih Đêga. Jing sa pran, sa jua, sa bruă đuč. Hơnai hlơi lĕ jŭ hlŏ dah anai. Jing phung rŏh ƀing Yuan yơh. Yuan mơ̆ng pă phŭn kha ñu tơbiă, Yuan lĕ ñu tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Ih thâo mơ̆ng rơnŭk Yuan đưm đă ră hlâo dih. Ñu ngă rơnŭk ča, ñu ngă hlŭn khač. 100 thŭn, ñu ngă. 1000 thŭn, ñu ngă hlŭn khač. Ƀing ngă hlŭn khač pă, ñu truh anŭn lŏn lăp dăp ngơ tơdih, thŭn gơ̆t ñu nao. Hlơi pia ñu truh lŏn dăp ngơ tơdih. Jing rơnŭk anŭn lĕ Prăng djă ñu. Jŭ hlŏ hlŭn hlăk đưm đă ră hlâo mơ̆ng čar arăng trŭn hlơi trŭn čar ră hlâo. Nhật. Yua anŭn kơ tơdah ih lăng, tơlơi Yuan pia lịch sử, hơdră kơ tơlơi phiăn. Rơnŭk đưm đă ră hlâo anŭn mĕt wa ta ñu ƀuh. Dah hlơi tui duah lăng mơ̆n ñu thâo. Nhật ñu trŭn laih ñu kơ ngă. Nhật hăng Prăng ñu blah Prăng yơh. Anŭn pơ Prăng mơ̆ hlơi mơ̆ng Yuan mơ̆ pă ñu biă dih, jing Prăng. Anŭn thŭn hrơi ƀơi hrơi pă. Mơ̆ng gah hrơi ră lăp. Hlơi tlah kơđi. Anŭn aña lŏn dăp ngơ ta dih ƀing ta thâo, tơdah ƀing ih tui lăng mĕt wa. Hlơi čih lui. Kuang lŏn dăp ngơ ta dih. Yuan pia bản đồ anŭn. Hlơi čih, jing Prăng ñu čih lui. Kăng lŏn hlâo dih anah lŏn dăp ngơ ta dih ăt Prăng mơ̆ kăng. Hăng Campuchia. Leh Lào. Lào hăng Campuchia dih, Việt Nam, Lào hăng Campuchia, hăng lŏn dăp ngơ, ƀing Yuan, lŏn ƀu hiăp Yuan dih Việt Nam. Hlâo dih ñu iâu anŭn. Ba nước Đông Dương. Anŭn anai ba nước Đông Dương ih thâo laih, kơ tơlơi anai. Jing ñu yap ta sa đưm đă ră hlâo sa đuč. Ƀu hmâo kah Lào, Campuchia, Việt Nam ôh, ñu kah sa pô đuč. Samơ̆ yua kơ tơlơi ră anai lĕ. Jing ñu hmâo tlâo anai ăt Prăng mơ̆n. Kah brơi tơm brơi tơpul kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang kơ tơlơi, abih bang kơ tơlơi hơdip anai lĕ, ană tơpul, abih bang ta thâo. Arăng mă bruă ră anai lĕ. Arăng tui ĕp phŭn akha. Glông ñu kiăng thâo mă bruă kơ lŏn čar. Anŭn ră anai ta khŏm kơtưn hăng tơlơi gêh gal. Ta hmâo hil pô dih, pô hil pô dih. Jing ta lĕ yua hơget arăng yap. Mơnuih ta lĕ mơnuih djuai hrĕt. Anŭn ta thâo. Pơ ta pô phŭn pô lŏn lĕ arăng tui yap ta djuai hrĕt dơ̆ng. Pơ Yuan lĕ yua hơget ñu mơnuih tơpul mơ̆n. Anŭn arăng tui phê bình. Hăng tơlơi arăng čăm ƀuah tơpul phung roh dih ñu nao ta. Hơget ñu biă anai. Ană biă ñu. Leh dơ̆ng ñu nao prai kơ ană ƀôn sang mă mơ̆ng hlung Hơblan, tăp năng triệt sản hĭ. Ñu ƀu brơi ană Jrai ta phát triển. Pơ ta ană pô lŏn plơi pla ta pô lĕ ñu brơi triệt sản dih. Pơ ƀing Yuan ñu pă ană lu. Anŭn yơh tơdah ta hmâo hmâo pơkơdơ̆ng, ta hmâo pơngă mă bruă ôh, kơ ană ƀôn sang ta, ta hmâo hơdơr lĕ ôh, bruă wĭl lĕ ôh. Anŭn sơrai tơ ñu či huă abih bang. Wơ̆t pô pơhiăp ană Jrai pơ ta, ñu hmâo yua ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai kơ abih bang ană ƀôn sang ta brơi thâo mưn, ƀuh pơklah. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai mă bruă kơ hăng tơlơi kơ găl, tơlơi phiăn. Anŭn kơ ƀuh lu ană tring plơi pla ta, hơnai lĕ tŭ čang rơmang, tŭ brŏk ƀuah, lĕ tŭ đing, kăm thâo krăn kơ bruă hiư̆m pă či tŭ. Đa lĕ gah Yuan, đa lĕ gah Jrai, đa lĕ gah Bahnar, đa lĕ Đêga, đa lĕ gah ană čư̆ đa. Anŭn kâo tơpă mĭn, tơlơi anŭn kơnơ̆ng hơdră cộng sản ñu áp đặt kơ ta, ƀing ih anăm tơwăl. Anŭn anai arăng tơña kâo ñu lĕ anai, ñu lĕ. Pơ ih tơpul hlơi. Tơlơi anai yơh, mă mơ̆ pơkah tơpul anai ta rơngot mĕt wa. Kâo ƀu hmâo tơjuh tơpul wĕ, hmâo dua tơpul wĕ. Tơpul A, tơpul B. Pơdah tơpul A tui, tơpul B ƀu tui hiư̆m kă. Pă sơrai tơi, tơpul A anŭn tơpul A pơdjai abih mơ̆ tơpul B. Bơ ră anai ră ta hơdôm ƀing Yuan áp đặt anai ră đa lĕ đaŏ Đêga. Đa lĕ đaŏ kơ ană čư̆ dơ̆ng đa, đa lĕ đaŏ Đêga. Ta mĭn năng dua anŭn anai hiư̆m pă. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi či kiăng ta čun lu hloh kơ bruă anai brơi ta thâo hĭn. Abih bang bruă ngă anăm ta kah pô. Mrô ta abih bang bruă lŏn tăp ngơ ta sosel jing sa jơlan đôč. Ta ană ƀôn sang, čar kơmar ta, yua kơ arăng tơjuă sosel ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Ơi Adai ñu brơi ta đuaĭ truh čar Mi, truh čar Thái, ñu kiăng ih thâo hluh kơ bruă. Ƀu djơ̆ ñu kiăng ih tŭ pĭt ôh ayŏng adơi, mĕt wa. Ñu kiăng ta thâo gum gôp. Ñu kiăng ih bưp tơlơi kơnap kah ih thâo bruă kơ đĭ čar. Tơdah ñu kiăng ih hmâo tơlơi lông lăng, ih thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ih hmâo tơlơi đaŏ mơ̆, kăn hmâo tơlơi lông lăng ôh, tơlơi anŭn. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo rŏk tlaih mơ̆n ôh. Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ ayŏng adơi plơi pla hrŏm čih mông laih, anŭn hmâo mơnit mông, kâo ră ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi phing phrâo, hrup hăng mông. Kâo hŏk mơak ƀing krăp lăng video Jrai New Free anai. Bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla.